Дарбан хӀусамехь дӀаваьлла шинарин сарахь Магасерчу некъа тӀехь ханна тӀелеттачара лазийна волу шолгӀа полисхо а, 29 шо долу Какархойра Зеламха, шолгӀачун цӀе йовзийта юцкъачун. Уьрсо яй чов йина, амма дарба ца эшна кхоалгӀачун. ТӀелеттачаьргахь, уьш кхоъ хиллачух тера ду, маса тоьпаш хилла аьлла бара юьхьанца баржийна хаам. Иза бакъ ца бо Магасехь, уьрсашна карахь тӀелетта хилла некъан инспекцин уьш. Шен коллегашна уьрсаш детташ бохку нах байча, уллехула тӀехволучу полисхочо шен машен сацийна тапча йиттина зуламхошна. Цунна а тоьхна урс, амма иза жима бен ца лазийна. ТӀедогӀучу шарна туризман шо цӀе тиллина Нохчийчуьрчу Ӏедало. Иза дагахь ду махка 400 эзар турист ваийта. Оцу балхана кечбинчу барамашлахь ю тӀеман тураш а тӀехь. Уьш кечйина Гуьмсерчу Оьрсийчоьнан лерринчу ницкъийн университето. Бакъду, цкъачунна хууш дац, хӀун башхалла хир ю оцу барамийн. Нохчийчоьнан туризман министра Байтазиев Муслима бинчу хаамца, туристашна оьшу массо а хьелаш долуш ду махкахь. Масала, Ведучи курортерчу басешкахь биллина гӀасалаш хехка пластик некъ. Цо бахарехь, туристийн аьтто хир бу лаахь беркема лаьцна нохчийн лаьмнаш талла а. Оцу комфортах доккху 100 эзар сом ялх стагана тӀера. ТӀаьххьарчу 20 шарчохь Оьрсийчохь йохийна дӀаяьхна пачхьалкхан институташ. Ӏедалх йозаелла ю кхел, кхерам беха бахархойн дегнашкахь, билгалдаьккхина адамийн бакъонаш ларъечу «Гражданское содействие» комитетан куьйгалхочо Ганнушкина Светланас ша Путин Владимир президентан дарже хиъна 20 шо кхачарца доьзна ДПА агенталлина еллачу интервьюхь. Юкъараллин цхьаьнакхетараллаш кхидӀа а йохош лаьтта Оьрсийчохь, аьлла Ганнушкинас. Бутт хьалха Оьрсийчоьнан лакхарчу кхело дӀакъевлира Пономарёв Леван адамийн бакъонашкахьа юкъаралла. Цо хьалхо а хийцира президентан гонера адамийн бакъонийн ерриг а кхеташо, боху бакъоларъярхочо шен къамелехь. Иштта дара Маршо радион цхьадолу керланаш. Уьш алсам ган, деша, хаза шун аьтто бу тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь.